Kardom Nanglitum isi Karbi alun release lo lapen ke Karbi video album release lo kilun arjume pic lapen ke alam the same jumesen lapen ke a video same langmesen bonta views kilong bang ke 2k 3k rat plutang te kupi koson po lunse piatum lapen ke film kabonda atum aning duk po kachilut lon ke lasi donatum pini video lake dhorom alam kali war alam kali lapen ke politics alam kali tum Karbi tum akhei momo kachere iji alam pinang ana tum ningjeje Karbi alun ke nike arjuje film ke lang silangli pupu bonta bang akhei alam alun si ke pathe dun lasi imithang Karbi alun arjan hahai chi support dun de angsong rung dun de rd pidun de putang te kupine kisung kelos dojima doji kali thedung akisung do Karbi alam aki kivir analo kidamji lapen ke Karbi akhei documents memories hahai kelos lo tangte pinia video long lahai alam puthak chi than ponsina itum Karbi anglong along pinang an arong get talente tum dopik kilun ahin kithek ke acting ahin kithek lapuson kasi paduk pen si kiklem atum dopik bonta rat atum bang support pidunde like comment share lahai pidunde lapen ke afilm ha sitame langdunde de sitame itum bang pasimudunji kopi pot Karbi Film selam bang videlo kopi apot non akai Karbi lun alam pankre velo bonta ahok alam theke itum ki support do ravidet pot ke support dun lake itum tangka ha pidunangji lapu phan kali just asuso akampencho like comments lapen ke share lapen ke anparta Karbi film ke paklang ahut ke lang dun lahelo itum ke support dun lapen ke kirap dun ke lahai ke lang dun pera jok ke chiparjan ambang phu aphat ne film lo nang phanang thek long ke klem pon mission lo klem bom no lasuk alam the karjulong pen halo alang tum aning kirungji amso se Mizoram along mizo tumakhai zoloti lapen ke khwanglung pa film paklang lo ke paklang pera jok ratum support dun lo lasupen laban so film entire state an chipa famous dun lo lapen ke actor tum same hit lo lapen ke famous lo lapen ke anpata mizo alam alang tumbang ansu sesi anong dolo lapen ke anpata Nagaland along that so sister lapen ke alobonaga tum famous lo alang tum music lapen ke lun kilun ahin kipa jume lasopot pen kali hadak arat tum ke support pen ajo lasom thosi itum Karbi anglong pinang anak tum lun kilun lapen ke kachiparjan tum dolo sita hala hindi lapen ke Korean tum phanson aning ke dok aning kaching sap lapuson thot itum Karbi tum phanmang ke alang letum ave pinang an ke chiparjan tum talent ka vel pen ke thekthe apat kali tribal unity ka ven po lasi itum bithang artist tum phanjong si support pe protangte Karbi youth tum ansu sesi Hindi lapen ke Korean song ha halo karjuji Karbi film chi support pe protangte director tum film ka bonda kangton no lasopen kisung anat kidam jin lake Karbi alam kiwer na thulo itum India long jasmet main subject ke English lapen ke Hindi hanlo Korean lake ave Hindi lapen English ke school hem than det men jok arju theklol pe ke chinilo Korean lake school hem than the stame non ka tum Korean alun karju lapen ke kachini do na tum ta do imethang Karbi film alun phanmang ke kateng ne pon asom da do lapuson Karbi tum chakali penang an tribal tum do methang alam wir rang lapen ke chethang ne rem lapuson lake hong outsider atum itum alun alam nang karju pipe lasopen apot kali lake itum methang matsi ke charju je pen apot itum Karbi anglong pinang an develop lo lapen ke osuma mate kibiki thitum an sidame mobile phone ki use atum dolo lasupen itum che support pe protangte mopi kopialun lo itum karjuji film anathu kache support pe pen mopi kopilo kelang po banga khai alun alam cholo kelangji culture kivil lake men bom kang bop ason pevir de pejo pensi nangvir bom bang bom ji jongsi itum che support pe protangte lasi itum alam kaching hon itum alun kan ajan kaching hon ke support dun lake like comment share anta cho itum akhelong dhorom program do lokhimon honghari Christian along chuhu lapusong la do ana phaita lakha lablo protangte 1 million so seduji bonta video album views kilong phan 50k lapen ke 1 lakh views tame kilong torok an imithang Karbi alun alam phan che support bang kompik hangjang lasi next time video album kimi jongsi klang protangte like bang direct tu lunkan ha hai jong si ave protangte Karbi khai ke Karbi khai jong chiplang det po tasi tangte pinya video ka lang sa kangton polo see you next video thank you so much bye bye Kardom.